Эхь, Сажидин муаллимди лагьайвал, чӀал михьи хъийиз вири алахъна кӀанда. Чна вучизва? Чна михьи хъийизвач, михьиз кӀаняй акъудзава. Вучиз ятӀани, са пад къерех акурла, са къуллугъдал хьайила, инсанрин чӀал, рахунар тадиз дегиш жезва. Гила гьахьтин чӀал дегишзавайбуру лезгийрин цӀийи культурный чӀал туькӀуьрнава. Чебни илигна гьар нянихъ телевизордай рахазва. Исятда заз куь фикирдиз са кьве предложение гьа чӀалал, гьабур рахазвай чӀалал гъиз кӀанзава. Сифте за чи чӀалал лезгидал гьикӀ хьана кӀандатӀа, гьакӀ кӀелда предложение. Ихьтин харжар авун лап чара авачир кар я. Гила гьа предложение культурный чӀалал. Ихьтин расходар авун крайне необходимо я. Мад чи чӀалал кӀелзава. А касдин куьмекдалди вини патавай вири куьчейра чна чирхъ твада. Гила атӀа чӀалал. А касдин помощдалди верхний улицаяр чна вири гравироватьда. Ибур телевизор кутунмазни гьа сифте ван атай кьве предложение куь фикирдиз гъайи. Ахьтин урус гафар гьатнава чи сивера. Абур галачиз рахазмай ксар амач. Са кьве гаф мисал яз гьабурукайни гъин. Лезги чӀалал рахадайла рикӀи чӀугвадайла гаф ава. Вучиз ятӀани гьа гаф туна вирида интересно лугьузва. Я тахьайтӀа са маса гаф кьван. Оказывается. Рахадайла вирида оказывается лугьузва. Оказывается, чи чӀала гьихьтин иер гаф ава, килигайтӀа лугьудай. Гзафбуруз гьахьтин гафар авайдини чизвач, я чириз кӀанни ийизвач, абуруз мажал авач. Вучиз лагьайтӀа абуру гьар нянихъ ацукьна цӀийи гафар цӀийи чӀалаз туькӀуьрзава. Гьахьтин цӀийиз туькӀуьрнавай гафарикайни мисал яз квез за са кьадарбур гъин. Определитьда, сдаватьда, ожидатьда, веритьда, уважатьда, наказатьда, исключатьда, обучатьда. КӀамай кьван мадни гъиз жеда. Рагьмет хьайи Ризванов Забит муаллимди лугьудай: са чӀал квахьдайла, сифте адан чӀалавай глаголар квахьда. Аквадай гьаларай им сифте зенг я гъуцари чи япарихъ агакьарнавай. Ша чна Фахрудин муаллимди и рекьяй вуч лугьузватӀа яб гун. Къарагъарнавай месэлани заз чиз, завни фадлай гвайди я ман. Зи пеше гьам я. Зи пеше гьам я. Зун рахазвайди гьамиша гьам михьиз хуьн патахъай. Гьадал алахъзава, аялриз жува тарс гузва, туькӀуьр хъийиз. Гьа гъалатӀ ахъайзавайди, аялди гъалатӀ кӀанз ахъайзавай туш, ам тийижирвиляй я. ЧӀехибуруни рикӀелай алудзава. Школадай жуван гъиликай хкатна, исятда жуван вилик атана къуллугърал хьанвай ксар атӀа виликдай хьиз рахазмач. Урус чӀал гзаф хьанва. Рахазвай касди вичин тавахдизни килигна, яб гузвайдини вуж ятӀа чирна, ахпа рахана кӀанда. Но бязи вахтара акӀ жезва, чӀал им инсанрин арада рахунин еке такьат. Ам чӀурун дуьз туш. Бес ваз хуш ятӀа вун рахазвай гафар, абур заз хуш къведач хьи. Зун рахазвайла ваз хуш къвезвайди хьиз, на заз лугьузва, ваз минет хьуй, са ихтилат ахъай ман, муаллим. Вуна хъсан ихтилатар ахъайдайди ахъай. Гьар са межлисдал вичиз кутугайди кӀанда, гьар са касдиз вичиз кутугайди кӀанда, ваз яб гузвайбур гьибур ятӀа, гьабуруз килигна жув рахана кӀанда. ГьакӀ хьайила рахадайлани жув хкягъиз алахъда. Бес зани яб гузвайди зазни хкярай ман. ГьакӀ хьайила зи ихтилат хуш жезвайди хьиз, зазни ихтилат хуш жедайвал авурайтӀа, инсанрин арада такьатар, ишлемишунин къайдаяр дуьз къвезва. ТахьайтӀа сада чӀуриз, муькуьда туькӀуьр хъийиз, я туькӀуьрайтӀа хъел къвез, бейкеф жез, акӀ хьун дуьз туш. ЧӀалал, чи чӀалал, месела, рахадайла, бязи инсанри гзаф гьа чаз адет хьанвай гила урус чӀал ишлемишзава. Урус чӀал ишлемишун пис кар туш. Урус чӀалан гафар жуван ихтилатрик кутун, эгер ам кутугнавай хъсан са, чи чӀалал авачир, ва цитатаяр лугьуда, цитата яз къачузватӀа, са касди лагьанвай, акьуллу касди, арифдарди лагьанвай ихтилатар дегишар тавуна лугьуз кӀанзаватӀа, а ихтилатар гьа чӀалалди лагь. ТахьайтӀа и будалай башламишзавай гафни галаз. Бязи ихтилатарни гьаник кутун хъувуна. Вун чӀехиди я, гъвечӀиди я лугьун тавуна, сивяй къвезвай вуч хьайитӀани ви сивяй акъудда лугьуз, бес а патал лагьана язух туш. Адан япарни денг ийизва эхир. ГьакӀ хьайила чӀал михьи хьун, ам инсанди вичин михьивал къалурун. Чи чӀалан чӀурвал туш, а чи чӀалак акатна, чи инсанри, лезгийри ишлемишзавай урус чӀалан язух къвезва заз. Урус чӀал чиз чӀурна куьтягь. Сифте чи язух чӀугуна кӀанда, ахпа гьабуру заз чиз. Чи чӀала ишлемишзава ихьтин послелогар, предлогар лугьудай чӀалан паяр авачни? Гьабур хьиз хьанва урус гафар. Урус гафар чи лезги рахунрин арадиз сухна, герек авазни авачизни, акӀ рахазва хьи. Гьахьтин са месэлаяр гъиз жедачни ваз? Фадлай лезги гаф ожидатьзавай результатар хьанва. Гила им гьикӀ? И ожидатьзавай, ожидать, эхирдай жуван чӀалан глаголдин паярни кутун хъувуна. Результатар, урус гаф, эхир эциг хъувуна лезги. И гафар тагьлай чи чӀала гьадалай хъсан гафар авач? Аваз, чи садлан абуруз гьатзава, чи чун тӀимил рахазвайвиляй. Вилел кӀе ава. Яда урус гаф лагьана, эхир кутазва суффиксар, муькуь абур кутазва лезгияр. Я лезги гаф лагьана, атӀа абурухъ я мягкий знак галайдини, я затӀ авайдини, абур чӀурна ахъайзава. И рахун дуьз тахьайла, ваз адаз яб гузни ам жедач. Фахрудин муаллим, чи школадиз фейила ван атайди я. Лезги чӀалан, урус чӀалан заз чидач тарс ийимитӀа. ГьикӀ тарс ятӀани, вун сифте фена классдиз муаллим гьахьдамазни, здравствуйте, дети лугьудани бес? За атана классдиз, вичин адетдин тирвал къайдада, ассаламу алейкум, балаяр лугьузва. Вирида ва алейкум салам лугьуз жавабни гайила, жуван са бубат хвеши жезва. ГьакӀ лагьайтӀани жезва хъсан. Лап и чи лезги чӀала ава шумуд жуьредин салам ава чи чӀала. Авазва, экуьнахъ ятӀа, экуьн хийирар, чӀаван хийирар, балаяр лагьайтӀани, аялар лагьайтӀани. Амма хийир гузвайди. Ассаламу алейкум, амма чна атӀа чӀалай къачунвайди ятӀани, ам чна кьунвайди, ам чи чанда гьахьна, чи ивида авай гаф я, ви кьилел сагъвал хьуй, вун гьамиша сагъ хьуй лагьай гаф я.